Hi kan Falam peng boruak do-awknak malte run lo hlawmnak rang nei ding a si. Kan theih ṭheu le kan theih cia zo bangin kan Falam peng hi Pathian in in rak humhim i, Pathian in kilven ngaingai i kan Chin ralkap hriamkai, hriamhrei kai pawlkom pawl hmangin Pathian in tuisun tuni tiang in humhim vivo lai hrih. Lungaih um zet si. Thuthang kan theih ban tawk cin cu ziangmi si ti le Kuangli khua hi tuni sunlam khal do-awknak nasa zetin zinglam nai 10, 11 kiangkap hrawngah nasa ten do-awknak rak suak lala i cutin kan Chin ralkap pawl in an rak kham rero thei lai tuisun tuni tiang Pathian ṭanpinak le Pathian i umpinak zar to in tuisun tuni tiang ralkap pawl hmailam nawt thei lo, dunglam kir thei lo in an kulh ṭhepṭhep hrih ti thuthang kan rak thei dan a si. An kah aw ṭheh hnu tlailam nai 2 hrawngah khan jet fighter rori in bom voi hnih an thlak i Kuangli khua khuataw lam deuh ah voi khat kah hmaisa mi run tlak i run puak in a siatsuah maw, siatsuah lo ti cu theih ban a si lo i voi hnihnak a kah mi ah mangbangza tak a si rak simi cu ziang si ti le RC biakinn le Believer biakinn karlak ah run tlak i cutin a puak lo ti si. Pathian in umpi ngaingai, biakinn rori batin biakinn ṭhiat bal ding ta rori in bom an thlak nain a puak lo a si. Cucu lungaih umza pakhat a rak si. Cumi karlak ah kan ralkap paralṭha tete hriamkai pawl mi pathum in hliamtuar an rak um phah ti thuthang kan run thei phah i riahsiat za zet a si. Bisia tuk lo an rak si ti cu thuthang kan run thei dan si. Pathian in damnak pe lo li hram ding ti khal ruahsannak le zumnak kan nei. Cule kan paralṭha hriamkai pawlkom pawl in hriamhrei um ang tawk zet an run lak, zianghmuah an run lak thei ti kha cekcin cu sim thei a si lo i, cucu kan Chinram hmun umtu dan a rak si. Neta le tla kan Chinram, CB ram sung i hriamhrei lak tharmi le ralkap mipum a thimi, mi panga a thimi thu siseh, cule mipum pahnih a nung lai rori in ralhrang an kaih ngahmi, Chin ralkap hriamkai pawl in an kaih ngahmi video tawite tla kan run thil phah leh ding a si. Kan Chinram boruak tuisun tuni tiang a dai hrih lo, do-awknak a suak vivo lai, a suak rero lai hrih ruangah thlacam bang thei kan si lo, pehnak in khal colh thei kan rak si lo. Tuni ah kan Chinram, kan Falam ram a dam theinak ding, nehnak hantar kan co lo theinak dingah thlacamnak thawn daithlang hlah uhsi timi te, tuisun ni thu tawite run lo hlawm phah in le video tawite thlir dingah run lo sawm duhmi si. Video in thlir sangnak parah tam zet lunak kan rak nei. Tuah cun hriamhrei lak tharmi tete pawl thilkhawmnak kan nei ding si. Atu hi a nung in pahnih kan tlaih chih, cun panga an thi, cun MA4 pakhat, MA1 pathum, MA2 pahnih, cun 60 MM pyawngtu pakhat, RPG pakhat, cun Jimmy pakhat, pyawng, a pu pyawng pakhat, cun Chibok hi 28, cun Inaka hi pali, Cisan hi a dihlak in 1000 le ti si i, cun RPG lung hnih kan lak chih mu. Tuzing kan i kahnak ah anmah le a nung in pahnih kan tlaih, cun panga an thi.